Aprangsi Nordisk Karbi Life kelang bar karbiang long ara dapat nilihin pen kahdom pajerlo nilimen long tirongpi non niligido lage nijang karbiang long dak sediun aklam de water lang solong pining surihini reng korap ho ingdeng thongga brak thom hawar karbi senim sorong aje katalon pon adon rielong sudolo kasela bangso ingdeng thongga brak thom hawar karbi senim sorong aje katalon pon ladak Jonel mate tiripi atumalong nili alang li tumalong humri damji serang ko ansi nanggace tong dun ma lapen labang solong aterang tin lada nanggace tang nanggace tong dun aterang tin atum handa nili humri damji laban kupi piselang li tum kacepate dun pen ke undun ma nili labang so apu dapra menang li tum han ang pon penambak lang ponje panci sikedang lo to ladak ingdeng thongkap ra katham hawar kar birisonim sorong aje pining ladak serdhun aklam nijang kar banglong katalon pon keceng pen pinian nang talon momang bom pen pinian pena bani solo te kijut lo tang nang litum ladak nang kecepate dun son ko an senang kecepate dun tang lo lapen kecepate tang along benang litum ladak inghin KCS unit mate inghin ate KCS aterang along penang litum kupipian nong isi long ji ke long pon ningga cethela dak ini langsung KCS aterang ingdeng thongkar kethom habar karbi sorim sorong aje da bothar langsung serdhun akam long talon pon pini ladak inghin langsung KCS unit pan ke total ladak item ke 39 do made thongkar sirkep dasi thongkar sirkep ang mong pen tobe diglar tang ke na kep ni sirkep lang ko hit ami inghin langsung KCS unit pen on kelong tang ke group item adolo single item dolo sitami non kelong tang e pholong polo lasi aning kanwang ateng kabori kabor khan rat ahir jume pen nilitum best team first rupe second rupe third rupe best team ke nilitum ponlongji kusi nilitum ning chethe lapen ponlong begji to puthon non ladak serdhun aklam mate nijang kar banglong dak bothar lang so serdhun aklam along ingdeng thongkap ra ke thom habar kar birisin misor rong aje nang katalon ponalong kaddo kabe terang krining bong terang kep ka chetong do laswang bong peladak punja KCS terang ta isilo lasinon ni ladak me phutom han nang humria the bangala bang son hela ladak non kacepate dun tanglang litum son kon se kacepate dun malaban kupi pi si kacepate dun pen ke haidunji aning mate anong ekelong dunji aning ka chethe doma labang suputhak salang litum han ajuik po to aprang nangli phan namate nangli tum punja KCS aterang apa nilitum Nordisk Karbi Life in ben kardom pajer lode ha kardom aprang sinangli man jithanik tha kardom nilimen thare sariman se nili punja KCS unit punja KCS aterang pen mai phulo lasi lan tang tenang litum ha keceng ben pinian kupi pisi kacepate tang lo pen kacepate tangang bong pen kupi pisi nang litum nong ekelong donji ninga chethedo son ko an bak ninga chethedo non amat ke hatumi pen kacepate ason dopiglo poi phis tame nilitum non nong ekelong tang lage kecengsi acepate ta kecengsi lo rong ketong ke aro kecengsi anong e silong lo lapen adun thu lengpum sokton lata second anong e silong lo lapen thu rang sina sarpu ke plang lage kecengsi anong e silong lo lapen adung thu hirjir ketok lata kecengsi anong e silong lo lapen thu hon kejeng lata kecengsi anong e silong lo la non amat ke son pho an silong la tangde non kacepate ji la puson dolang ma non kacepate ji ta dolang non kacepate ji ke sonsuri kacebung ta dolang lapen nimso ke rung ta dolang tangde la non kacepate ji ke dolang anta nang litum pinin nong ekelong dunji ason la puson ning chethe dolang ning abang ke chethe perfect lapen nili best team ke ponje phan ning chethe pik khangya to chorlo nang liphan to puthot nili ladak engdeng thongara ke tham habar kar birisonim sorong aje katalon ladak bothar lang so serdhun aklam along non puthot aterang nang ka humria long nili ladak bothar lang so aterang long sinil non nang humri tulo salang li tumpen sedame cingki jethan bonpo to aprang sinang li phan nili tum Nordisk Karbi Life men kardom pa jelo de ha kardom aprang sinang li man jethan ik nili men dunia mongphar nili rong karbi KCS unit along pen mai phuang de nang litum ladak hawar kar birisin sorong aje engdeng thongkap ra ke thom malong nang litum nang kecepati dun hak keceng pen pinian
son ko an bak si cepate tang lo la pen son ko an bak sinang litum nong elong kon ji puning ka chet hedu nili nan man ke ala chopate son an man ke than et thekita me ta soning kora narke ba ke chopate edos nili ke theklong amen ke tuve tuim pen chopate bong bang bom tuve an bang son nitum rong karbi KCS unit long pen son shokan anong ilong dun lo ni la pen nong besta me putor alang dak Gosang Junior Committee pen nong ipani me ta itum lo an tong we ban kan kilong dunji ke ni tim men chi ni dal non ka cepate ji ta dolang oh dolang non cepate dolang non sansuri cibung dolang oke lapen chong gedam dolang ason dolang nang non la ka cepate ji long nang litum la dak rong karbi unit pen ke long dunji ning ka chet hedu oh nitum non ning chet teng pulote phamri cibung long ta long duni ning chet hedu nang litum dak ning kan kan bak dola buson nang litum rong aje long alir lo nang ki pidun benang ka cepate dun nitum dak bothalong so Jurnal Committee long chupati ke ni tum rong karbi cases inut men ke 2007 pensi chupati tu nok dak 2007 pen non an lo nang mo ke wang jilangan ningkan mate mo prang ta menang litum rong karbi cases unit pen nang kecepati dun verje kisik kedang dum ni tum rong karbi cases inut men ke la secretary president dotik ke ni tum ke itum untik ke wang verji nas ni tum lam tak sipi don to ladak nijang kar bang long serdihun aklama long pining ingdeng thongke bra ke thom hawar kar birisem rong aje ke talon panalong ladak terang along nilang khomri do la sike chengsia terang ladak hoksong kisias unit mate hoksong aterang long sinili dolo la ladak ame phula ba atumalong adungani lipalepo la selang litum kubi pisi ke cepate dun tang ma la ben kubi pisi nong ekelong untang manili aprang selang litum man ajubo aprang sinang liphan notice kar bi life ahin pen kardom pajer lo kardom de aprang sinang liman jethani kha kadam nilimen thari pritom teron nili bhoksong risonim so terang long pen kongchun bang arpu ke klema bang lo mate adhui di lo tangte nang litum non ladak kacepate dun tang kubi pisi kacepate dun tang la pen kubi pen nong isi kelong untang nang litum la bhoksong KCS unit aterang pen lalo choro lo nang karjupot la pen nilitum kacepate dun tang polotang te tumi pen abang ke rong ketong la pen te red nong chingdi la pen te lengpum sokchon la pen te chisik sepin men lam theke jai la hai hu lo la pen pini abang ke moherjong nilitum cepate lo banjar ke kan la pen te cobak pen an ke bak la pen sangkang krung kaprek ason setami nilitum cepate dun lo nang non kacepate je son do jilang dolang kacepate ason dolang dimso ke rong dolang la pen te tumusu ke than dolang nang non la kacepate tang an pen nang litum son kan bak si nong elong jipu nang litum hoksong aterang pen ning chethe pondo lalo nilitum kacepate dun tang an pen nilitum nong ekelong ponji labang ke rit nong chingdi long ta long ponji pente chong chingnang long pente banjar kan long pente chisik se pin men lam theke jai long la pente chobak pen an ke bakalong la pente sangkang krung along hai holo nang litum pining chotona dak nang cepate dun bong ma mate hak ke cheng men nang litum nang cepate dun bom la pisong ma nitum labang so vothar lang so serdhuna klama long nilitum risonim hawar risonim so rongaje long nilitum nang cepate dun lake 2013 aning kan pen 2013 pen kalang kan kepta parelo lalo kangte mo prang nang litum kacepate dun ji pan puthot ladak serdhuna kam nang kacepate dun thuje pan litum bhoksong KCS ahin pen kopine chisik chedang non ta doma lalo athe itum sokarbi tum ke kithenai arongaje ke lalo hawar risonim so rongaje lalo nilitum bhoksong risonim so aterang hin pena kemang bang lalo solangdo karbiara do an setame mithang aporom mate mithang ajutang jubat pinding sumpot labang geli tum kacera ke kenang sot apot sinilitum bhoksong risonim so aterang hin pena kemang bang lalo nilitum mokibang jilang aneng kan setame an so se nilitum cepati ponji mate cepati dunji lapente nilitum un polotang te mithang bhoksong awarlong isi yun pula son nilitum sengpon po pente nilitum hat dipu karbi risonim so rongaje mate KYF along zame nilitum isi yun po semar pen nilitum halada kacepati dun je phande nilitum kachisik dotang lo to puthot nili ladak la ingdeng thongara ke thom hawar karbi risonim so rongaje la serdihun aklama long kibipon ladak zonal committee office atheng no sidolo ladak
me phutum pen danglok lada ke claim kedam ko te tamana nili alang litum long wa iglo la salang litum phan arjui ko lada pining indeng thongara ke thom hawar kar bisun sorong aje katalon pon along terang ko an se ke tong ma la pen kupi pisi ke patte tang ma nili non nang litum han apak lang pon bang ton penta aprang si nang lipan nilitum notice kar bi life in pen indeng thongara ke thom hawar kar bisun nim sorong aje akadam se nang lipan pa jol kadam nangli fan kar juji alam kala pohelo pining ladak serduna klam bothar lang solong ki bipon la terang ko an sang litum ladak pining kacetong la pen terang ko an sido pinian niltum ke tarik ing ko rasir cap ani pen niltum dak terang atau pandeng lo lapen kaduk ave terang kri ke thom bu pen ke terang ke thom bangai bang we lo terang cap an bang ke pining sengkan la thong cap ra ke thom la bang so rong aje mai bang ke la terang cap atun pen si niltum sai do an tamne pachun pon lo tang nang litum kedam tang ing ko rasir ke pen pinian isiar ni an nang litum thom aparma nang litum la bang so indeng thongara ke tham hawar kar bi sunim so rong aje talon pon bom lo non tante kupi pia size nang litum ahin ben ke talon ke tang lo mate kupi pia size ke deng pon tang la ke deng pon tang bang ke la litum bethang ajutang hambi ke pathu pholong ke parting lapen rong ke tong la kadu ka bia sai ban ke lapen kan barim lun barim lapen bathali ke ap lahai asonamung ara bang ke tanget lo tangte aning kan bang katalon pen pining katalon ang bong kupine kaceprek la pusondo manang litum ida kaceprek bang ke kedam tang pining an ke thong ke bra ke thom sengkan ke chok lo pote jo nang pleng tang lo la si kedam tang an la thong ke bra hini pen pangbar dam lo pute pining thong ke bra ke thomang dengar bang ke project la posona sai niltum dak wathat lang so hawar bang ke niltum chethek ponong lo the nangletum kala karbi North East karbi live channel hoi pansami nangletum phan isi pachirin dun la pulo je pena bangke ki angdung kitil mate ki judar nilo la se pena bangke ingjir mar tum phan mate owe ki mi tum phan la raje ke mi ka chepate lo mate la beauty contest asai bang pena pato ponpo la pen hadak project asai bang niltum pining asengkan bangke la bang so asai bang dengpon lo tangte la bang so pena fashion show mate raje ke me chepate long pen nilitum karju long ateng bulutang te pininga bangke nimarli tum phan isin nong ike thepu mate kong tolong scooty si pathikon besar julong la bang sulam kwana hok hok lo la bangke niltum dak la raje ke mi ka chepate long ke la winner lo mate la anong ike thenai bangke scooty si pathik pon lo pena scooty ta menil tum kadu ka ve wanet lo la si non pena ba phanan si chonghong ding chonal lo la si la pen hala so ajo bangke nil tum bai troxy penote chengpon po la pen kijur bangke la ke pudam thekhe de lo la si kadu ka ve kar biang long arat tame nang tum lang doni tha wathat lang so hawar long da alira cham pidon tha poho seleng pendeng sumpot nang letum nita karbi ku ang thek cepak lang don tha chora lotang te nangli phanta puthot penable litum che tong je phan bori chuna pinila panling ton